Mae yna lawer o effeithiau negyddol o ysmygu ar y system resbiradol, ond mae rhaid i chi wybod y canlynol ar gyfer eich arholiad. Mae mwg sigaret yn cynnwys tar sydd yn garsinogenig ac yn achosi cancer yr ysgyfaint a falle marwolaeth. Mae sylweddau carsinogenig yn achosi cancer. Cwestiwn arholiad cyffredinol sydd yn edrych ar faint mae rhywun yn ysmygu yn erbyn nifer o achosion o gancer yr ysgyfaint yn gofyn. Esboniwch pam fod y datgan canlynol yn anghywir. Dim ond ysmygu sydd yn achosi cancer yr ysgyfaint. Dylech chi gynnwys y data yn eich ateb a sôn bod rhai pobl sydd dim yn ysmygu dal yn dioddef o gancer yr ysgyfaint. Mae cwestiynau ar ddehongli data yn gallu hefyd edrych ar y patrwm rhwng y nifer o sigaret sydd cael ei ysmygu pob blwyddyn a'r nifer o pobl sy'n cael cancer yr ysgyfaint. Dylech chi sylweddoli bod yna cyfnod oedi pryd mae nifer o sigaret yn cynyddu a pryd mae nifer o achosion cancer yr ysgyfaint yn codi. Mae sigaret hefyd yn cynnwys nicotine sydd yn gyffur caethiwys. Mae ysmygu hefyd yn gallu achosi emphysema sydd yn achosi rhywun bod yn fyr o anadl. Mae hyn oherwydd bod mwg y sigaret yn gallu dinistro waliau'r alveoli ac achosi nhw i fyrstio. Mae hyn yn lleihau arwynebedd yr ysgyfaint ac yn lleihau cyfraf cyfnewid nwyon. Weithiau mae rhaid i pobl sydd gyda emphysema cael ocsigen pur mwyn cael digon o ocsigen i mewn i cyrff nhw. Mae sigaret hefyd yn cynnwys cymegau sydd yn parlysu y cilia ac felly mae'r cilia methu symud y mwcws allan o'r ysgyfaint. Mae hyn achosi i fwcws i gynyddu yn yr ysgyfaint ac mae'r gronynau yn y mwg yn sychu a thewychu'r mwcws a llenwi'r bronchiolynau. Mae bacteri yn gallu atgenhedlu ar y mwcws ac achosi heintiaid yr ysgyfaint. Mae ysmygu gyda llawer mwy o effeithiau negyddol, ond mae'r fideo wedi mynd trwy'r atebion mwyaf cyffredinol mewn arholiad CBAC Bioleg. Yn y wers nesaf, byddwn yn symud ymlaen i'r system treulio